Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwwata illa billah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, sadhâjâ para alim, sadhâjâ para ulama, sadhâjâ para masyayikh, para guru, para tokoh masyarakat, utamaèpon hadratal muhtaramin majelis keluarga Pondok Pesantren Miftahul Ulum Sumberjati. Hadratal muhtaramin sadhâjâ para masyayikh sè dhâri Dâlem Kebun Anyar, sareng sadhâjâ para masyayikh, para alim ulama sè ampon hadir, sè ampon rabu è dâlem kasempatan sa'at pagi arè samangkèn ka'dinto, sè abdhina ta' bisa ngatorraghi asma agung ajunan kalabân tong persèttong. Kalabân ta' ngorangè rasa hormat sareng ta'zim abdhina sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi sareng ta'zimi. Sè molja sadhâjâ jajaran aparatur pemerintah, dâlem hal ka'dinto, Yang Mulia Bapak Kepala Desa Joko Timur sareng sadhâjâ perangkatèpon, jhughânan Yang Mulia Bapak Petugas dari Kantor Kementerian Agama Kecamatan Larangan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jhughânan sè molja rombongan dari keluarga besar bhisan lakè' sè dâlem hal ka'dinto èseppowè sareng Al Mukarram Kyai Bahruddin sè rabuèpon dari Dusun Angsana Tengnga, Bangkes Kadur, sè jhughânan bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sadhâjâ para famili, sadhâjâ para keluarga, para sanak karabat, para ahli bâlâ tatangghâ, sadhâjâ para hadirin hadirat, para ajunan tamu undangan rahimakumullah. Langkong dhimèn kèrana sobung pamator salangkong parjhughâ, ta' ampon ngabidhi bâdâna papangghiyân è dâlem kasempatan sa'at pagi arè samangkèn ka'dinto, angèn kalabân talafut alhamdulillahirabbil alamin. Mènangka aropa'aghi ungkapan pojhi sareng sokkor dhâri bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma atas sadhâjâ limpahan rahmat, hidayah sareng ma'unahèpon sè aghi' tettep èparèngaghi dâ' ka kita bersama. Saèngghâna alhamdulillah, è dâlem kasempatan sa'at pagi arè samangkèn ka'dinto, kalabân kabâdâ'ân sempat terros sehat, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ampon sami-sami ètakdirraghi, èkersanè tor èkasokanè sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaangghuy bisa hadir, bisa rabu, aghi-lèngghi, aghi-pangghi, bermuwasalah, apangghi salèra bâdâ è tempat ka'dinto. Mènangka aropa'aghi nyambhâdhâni dhâri undangan sahibul hajat, sahibul farah was surur, èngghi ka'dinto Yang Mulia Bapak Ahmad Burawi sakeluarga, sè ka'dimma dâlem rangka kaangghuy sami-sami memberikan doa restu, doa barokah, sekaligus menyaksikan pelaksanaan akdun nikah antara Saudari Nurul Jannah putri Bapak Ahmad Burawi sareng Ibu Royah, sareng saudara Akhar Alfan Khairat, putra Bapak Ahmad Khairi sareng Ibu Rukiah. Sè ka'dimma, insyaallah, abdhina ka'dinto bhâdhi èlaksana'aghi sakejjhâ' aghi. Kalabân pamator du'a dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr moghâ bâdâna abdhina sè bhâdhi èlaksana'aghi marèna ka'dinto, samoghâ sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghina aqdan mubarakan, aqdan mardiyan maimunan ma'suman, saèngghâna bisa mengantarkan dâ' ka kedua mempelai kaangghuy menuju kehidupan rumah tangga, dhâddhi keluarga sè sakinah penuh kalabân mawaddah warahmah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kadhukalèpon shalawat sareng salam samoghâ èteteppaghinah dâ' ka Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma beliau ampon berhasil anata tor abhâkta bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ dhâri alam kapettengngan nojjhu dâ' ka titik terang, minadh dhulumati ilan nur. Hadirin sadhâjâ para rabu, para undangan sè abdhina amolja'aghi, saterrossèpon abdhina bhâdhi ngatorraghi ajuman tetekan acara sè bhâdhi èlampa'aghina è dhâlem kasempadhân sa'at pagi arè samangkèn ka'dinto. Acara sè partama èngghi ka'dinto kalimatul iftitah bi qiraati suratil Fatihah. Sè ka'dimma dhâlem hal ka'dinto sohibul hajat sakeluarga nyo'ona kasaktèyanèpon kaangghuy nyèmpoèn dâ' ka Al-Mukarram Kiai Muhammad Sa'i. Saterrossèpon èngghi ka'dinto qiraatul Qur'an bit taghanni, sè dhâlem hal ka'dinto bhâdhi èmaos sareng Al-Mukarram Kiai Nurul Hidayat. Acara ka'dinto bhâdhi èterrossaghi kalabân acara sè nomer tello', èngghi ka'dinto pelaksanaan akdun nikah sè dhâlem hal ka'dinto bhâdhi dipimpin langsung oleh Bapak Petugas dari Kantor Kementerian Agama Kecamatan Larangan. Acara ka'dinto bhâdhi èterrossaghi kalabân pembacaan shalawat Nabi fi mahalil qiyam, sè dhâlem hal ka'dinto bhâdhi dipimpin oleh rombongan Jam'iyatul Hadrah Al-Banjari, Al-Darus Syabab, Ponteh Gelis Pamekasan. Acara ka'dinto bhâdhi èterrossaghi kalabân ator dhâbu serah terima, diawali kalabân sambutan pemasrahan dari ketua rombongan bhisan lakè', sè dhâlem hal ka'dinto bhâdhi èdhâbuwaghi sareng Al-Mukarram Kiai Bahruddin. Èterrossaghi kalabân penerimaan mewakili bhisan binè', sè dhâlem hal ka'dinto sekaligus aropa'aghi sambutan sohibul hajat sè bhâdhi èdhâbuwaghi sareng Al-Mukarram Kiai Abdul Wafi Khayati. Acara ka'dinto bhâdhi èpungkasè kalabân kalimatul ikhtitam bi qiraati du'a, sè dhâlem hal ka'dinto sohibul hajat sakeluarga nyo'ona kasaktèyanèpon kaangghuy nyèmpoèn dâ' ka Al-Mukarram Kiai Karimullah. Saka'dinto bâdâna acara sè bhâdhi berlangsung, dâ' ka sadhâjâna Al-Mukarramin sè ampon kabubuwân secara bitertib abdhina ngatorè. Dhâri abdhina pribadi sebagai penata acara, saèngghâna bâdâ kakhilafan pamator, korang langkongnga bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora sè sumangkèn. Wa khitamul kalam, wa in tajid aiban fashuddal khalala, fa jalla man la aiba fihi wa ala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.